Loko sesi va nga si vulavula, ku na risimu leri nga koho moyeni wa mina leri ni lavaka ku worship team yi yimbelela rona, ivi vamakwerhu wa sesi hi ta cina. Xikwembu xa hina xi hi pfuna, xi hi katekisa, amen. Va ta hi tekela risimu ra ku Xikwembu xa hina xi ta va na hina hi laha ku nga heriki.